Televidente, un felis anochi. Bon bini na un otro edishon di A-News. Awe nos ta na 3 di febrüari di aña 2026. Mi nòmber ta Brandley Lake i ta un plaser pa presentá e siguiente titularnan. Toko Leni ta haña un propósito nobo den un otro forma di trabou. GGD ku kampaña Sali Safe durante Karnaval. Preokupashon riba derecho di alumnonan pa komuniká den nan idioma. Instituto Hudisial Hulanda Karibense a tuma e desishon pa sera Toko Leni entrante yanüari. A tuma e desishon aki despues di evaluashon i basá riba konsiderashonnan empresarial. Nou, Toko Leni was een project niet alleen voor de gedetineerden, maar ook voor de ouderen hier binnen de PI. En wat we eigenlijk wilden bereiken, is dat we en de ouderen een mooie job konden geven en dat we ook naar de toekomst konden kijken van de gedetineerden. Dat ze kunnen werken bij Toko Leni, dat ze spullen konden krijgen bij Toko Leni. Nou, dat was eigenlijk het doel daarvan. Waarom stopten we met het project Toko Leni? Tweedelig eigenlijk. We kijken naar de ontwikkeling van de gedetineerden. Ja? Welke banen kunnen ze krijgen in de toekomst? Hoe kunnen ze zich ontwikkelen? Welke opleiding kunnen ze gaan doen? En daar paste op een gegeven moment, Toko Leni paste daar niet meer in. Als je kijkt naar wat er gebeurd is met de ouderen, langzamerhand verdwijnen de ouderen uit de PI en die gaan met pensioen. Nou, we hebben toen gekeken van, is het nog wel haalbaar om Toko Leni nog een toekomst te geven? En bedrijfskundig was dat op een gegeven moment niet meer haalbaar. Dus hebben we gezegd van, oké, wat is er goed voor de gedetineerden? Wat is er goed voor het personeel? Toen hebben we de keuze gemaakt om te stoppen met Toko Leni. Wat anders gaan we doen? Verandert dat van vorm of wat anders? Je moet het zo zien. We kijken naar de toekomst van de gedetineerden. En wat we dan hebben gedaan, is gewoon kijken van: wat is nu een niche? Wat is er nu nieuw op Bonaire wat we de mensen kunnen laten doen? Nou, wij hebben een keuken hebben we heel erg uitgebreid. Dus mensen kunnen gaan werken in de keuken om daarna ook in een restaurant of in een keuken te gaan werken wanneer ze de PI verlaten. We kijken naar de garage, we kijken naar bouw, we kijken naar alle verschillende soorten dingen om mensen een toekomst te geven, ja, als ze straks de PI verlaten. Dus en dan zoeken we en dan kijken we: waar liggen de meeste kansen in opleidingen en in werk voor de gedetineerden? Dat is de reden dat we het op deze wijze aanpakken. De gedetineerden kopen dingen bij Toko Leni. Ja. Maar nu, Toko Leni is niet meer. Nee, we hebben een ander bedrijf dat dezelfde prijzen hanteert. Dus voor de gedetineerden zal er niets veranderen. Ze krijgen nog steeds hun spullen en ze krijgen nog steeds tegen dezelfde prijs de goederen die ze graag willen hebben. Dus er verandert weinig. Durante Karnaval, Entidat Públiko Boneiru i Salubridat Públiko ta komprometé nan mes pa salú di nos komunidat. Esaki GGD Boneiru ta hasi ku e kampaña Sali Safe. Sali Safe ta un programa vanuit GGD Boneiru ku den e periodonan di fiesta, na manera ora di fiesta di karnaval, nos ta para ketu na ora ku e habitantenan bai fiesta pa tene kuenta ku hasi esaki na un manera responsabel, kuida bo kurpa. Anto e programa ta netamente sierto fasenan di e parti di safe, ora bo ta den un festividat, kon bo por hasi esei. Anto ku e programa aki nos ta konsientisá, pero tambe nos ta duna un aporte dor di parti sierto gadget tambe durante di e festividat. Kiko tur ta loke ku boso ta parti durante di festividat karnavalesko? Ok, ban bisa, loke ku nan ku nos ta parti ta really solo, pa e parti di solo, protehá, ke eseinan, pero tambe nos ta informá ku kòrda smer bo kurpa kontra e solo. Nos ta duna tambe e parti di oordopjesnan pa e parti zonido. Netamente riba esei nos huntu ku e organisashon Klave nos a parti oordopjesnan pa e gruponan di karnaval pa nan por protehá nan oido. Tambe nos ta bay parti e dia 15, dus e dia di e gran marcha. Banda di esei tambe wire, so mirando e kalor, nos ta parti e wirenan tambe pa konsientisá pa tene bo mes koel para bou di solo, anto para bou di, sorry, para bou di tent, anto ban bisa usa bo wire. Anto por último nos ta parti tambe e kondomnan pa e parti di e Prevenshon di embarasonan indeseá, pero tambe e parti prevenshon di malesanan transmití seksualmente. Salubridat Públiko ta duna informashon tambe tokante relashon i seksualidat. Durante e seshonnan di informashon aki a papia tokante hasi eskoho konsiente i safe. Priscella Felipa, lider di e proyekto, ta duna mas informashon. Mi ta lider di proyekto di Team Resilensia. Anto den Team Resilensia tin mas tópiko ku ta bini na vigor, entre otro e konsultanan seksual ku nos tin. Nos tin, nos a kuminsá eigenlijk for di aña pasá òktober ku e konsultanan seksual na diferente lugánan anónimo riba Boneiru kinanan. Anto e intenshon ta pa si hendenan tin pregunta over di tur kos ku tin te maken ku seksualidat, ku nan tin preguntanan over di konsepshon, Of no konsepshon ku nan por hasi ku nan ta nan tin preguntanan over di prep por por ehèmpel ku nan por bini serka nos anto nos por kontestá nan preguntanan pero alaves tambe nos por hasi tèst riba malesanan transmití seksualmente. Netamente den e proyekto awor aki di Sali Safe nos ta parti kondon tambe pa e hendenan protehá nan kurpa kontra malesanan venériko. Nos ta tèst riba HIV, sífilis, gonoreu ku glamidia. Anto ya, eseinan ta eigenlijk mas o ménos bo bisa e kosnan ku nos ta hasi. Nos ta duna informashon tambe over di e malesanan aki. Dus, ya, ta bon pa pueblo sa ku nos t'ei, ku nos t'ei pa nan. Manera nos a bisa, tèstnan ta anónimo na na sierto partinan di Boneiru, tantu den Playa komo den Rincon. Anto tambe bosan por komuniká ku nos riba e number di telefòn 790, 7373. Den momentunan ei bo por hasi un yamada òf bo por hasi un WhatsApp. Durante di siman nos ta alkansabel i entre ocho or ku sinku or bo por manda bo mensahe òf yama i na si ta na un momento oportuno nos ta kontestá bo pregunta mesora, pero tambe tin momento ku por ta dor di sirkunstansia na momento ei bo no por haña kontesta mesora pero nos ta get back serka bo as soon as possible pasobra nos ta ei pa yuda bosnan. Un mayor a ekspresá su preokupashon riba e manera ku segun e mayor ta limitá e derecho di alumnonan pa komuniká den nan propio idioma pa asina por komprondé adekuadamente e eksamennan. Joselin Tielman, mayor di un alumno ta amplia riba e situashon. Tur televidentenan, mi ta kuminsá na bisa ku no ta promé bia ku mi ta bini, pasobra atrobe nos ta eksperensiando awor aki den ku e muchanan di eksamenklas di liseo nan ta wòrdu nan ta wòrdu diskriminá atrobe. Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra mi mes tin un yu den eksamenklas awor ku mi ta hopi preokupá. Mi ta papiando awor komo mama, pero banda di esei tambe mi ta mi ta pertenesiendo na un grupo ku yama Muhernan Fuerte, tambe mi ta mi ta forma parti di Bonaire Human Rights Organization. Anto mi ta voluntario mi ta haci esaki ta pasobra mi ta hopi preocupa pa nos muchanan, nos hobennan na Boneiru, foral local, pasobra nan no ta haña nan derechonan cu nan tin riba dje. Kiko ta sosodiendo awor aki na skol ku e alumnonan di liceo? Ok, na liceo ultimo ki nos a bai un reunion, nos a wòrdu yamá na un reunion pasobra pa sa tur e reglanan di examen ku e muchanan tin ku hasi, anto tur rekisitonan ku nan mester tene kuenta kuné. Mi di ok bon mi ta bai, ora ku mi a yega e grupo di mayornan ku ta tin nan 80 pa 90% tabata lokal, sobrá ta hulandes europeo. Pa mi sorpresa e eksaminator esun ku a bin duna e splikashon di kiko e muchanan mester tene kuenta kuné ta un hulandes europeo ku no ta papia no ta papia papiamentu. El a duna henter e splikashon ku un bòrchi riba dje tur kos na hulandes. E ta papiando, a bin un dosente derbei pa splika, pero e e splikashon na papiamentu ta asina pober pasobra lokual ta tin riba e bòrchi mes na hulandes no ta tini na papiamentu tambe pa e por splika presis kiko e mener a splika. Dus kiko a pasa? Mi a keda trankilo, ami mes ku ta un hende ku ta dominá hulandes hopi bon. Anto ta mi ta bisa, ta mi koleganan, hendenan ta bisa ku mi kosnan ku mi tin ku pone riba papel pa mi trabou, no a komprendé kiko e mener a splika akinan. El a papia un hulandes ku mi no ta komprendé. Mi di, oke, no ta problema, tin dokumento di. pa bisa kiko mester, mi ta warda e kaba papia, ora ku tur kos a kaba mi a hisa mi man, mi a bisa nan, mi tin pregunta, mi tin pregunta, mi tin kuater biaha mi a bisa e meneer aki, mi tin pregunta, kanda bin serka, el a duna mi lomba, bai ignora mi, anto mi di ora ku mi a mira ku e no ta hasi mi kaso, anto tur e hendenan ei bou ku ta ongeveer un sinkuenta nei mi ta skat oudersnan ku ta te bou nan a presensiá esaki. Tambe Joselin Tilman ta puntra si por yega na 30 minuut èkstra pa asina por duna tempu pa komprondé e materia duná na eksamen. Ok, ami a bisa wak, e bukinan por ta ta difísil pa nan bai tradusí tur kos awor ke, pero online sí, online sí nan por hasi un sistema ku nan ta hink'é den otro, ban bisa, laga nos bisa ariba ariba, pero kiko ta e puntonan mas kardinal, tradusí nan na na papiamentu, anto mand'é pa e oudersnan lokal, pasobra mi sa kon ta mi so tin problema, pero ta mi so parese ta esun ku ta reklamá. Dus pasobra mi a hasi, mi a puntra e muchanan mes tambe, algun mucha di liceo, gewoon mi a puntra nan kiko boso nan ta pensa di tin mei ora mas extra pa pa kos nan pa kuminsá. Nan no tabata sa mes ku nan tin e ku nan tin e ku nan ta por a hasi esei. Nan di no, pero ta un bon idea tante, pasobra eigenlijk, lokual mi yu tambe a bisa mi, ku E splikashon, N ta sa nan no sa e materia. Si nan splika nan na papiamentu, nan kapt'é lihé, pasobra si no nan ta bai tuma hopi tempu, anto e e korto tempu ei por ta nan no ta kontestá otro preguntanan, pasobra no ta pasobra nan no sa, pasobra nan no haña e tempu sufisiente, nan a keda te einan ku nan eksamen, anto e otronan ku nan sa, pero nan no a komprendé e pregunta, nan no por haña un voldunde, anto ta awor mi ta komprendé tambe ta dikon Den sinku aña, 60 pa 80 mucha lokal so ta slag na liseo. Awoki mi ta komprendé e dikon. Pasobra promé mi no ta por komprendé e dikon. Awor aki mi ta komprendé e dikon. Idioma ta un bariera hopi haltu. O hopi haltu, anto vooral pa nos muchanan lokal. Mi ta bolbe bisa si ta un mucha lokal ku a bin feu Europa, ku su tatanan ta papia hulandes bintikuater shete kuné, Mi ta komprendé. Pero no un ka nase kinan ku no a ku ta Kòrsou ku Boneiru lo bai ku ta papiamentu tambe. Anto pa bon pa genius ku bo ta, e tal ta keda un bariera. Si bo no praktiká un tal, e no ta bira outomatis di abo. Esei mi sa pasobra mi ta dagelijks mi ta mak mee esei. Cambiando di topico, Coca-Cola a lansa su campaña Score cu Coca-Cola pa FIFA Copa Mundial 2026. Cu esaki a cuminsa un promocion di futbol na nivel local den un momento historico. Asina Marvin Abdul, Sales and Marketing Manager di Best Brands Bonaire a comparti. Awe nos ta ekinan pasobra Manera bo sa mes ta wak, mi tin bala griba, mi tin tasa griba, anto esei ke mende ku tin kos great na kaminda pa loke ta trata Coca Cola. Pero prome ke esei laga mi bisa FIFA ta na kaminda, FIFA World Cup, anto naturalmente Coca Cola semper bai ta partner up ku FIFA pa mas ku 50 aña kaba. Anto esei ta pone ku e aña aki tambe nos ta bai all out of all in komo ke tum'é, pero nos ta bai ta en grande, anto vooral ku Kòrsou tambe a klasifiká, e ta duna nos tambe E union komo hermana isla pa nos tambe selebrá i wak FIFA tambe e aña aki. Nos ta ban mesora tambe ku e kampaña di Coca Cola ku nos ta bai tin. Esaki ta e bòternan ku a kuminsá subi merkado awor aki. Esaki ta e bòternan ku e tapa di oro tin riba dje promoshon. Esaki ta e bòternan ku awor aki bo por kumpra anto ora ku bo habri bo tapa bou di dje tin un kode speshal. Riba e label tambe bo ta mira tin un QR code bo por scan e, anto e ta bay ba bo na un WhatsApp, anto bo ta manda bo code, anto eynan bo tin chance di gana hopi premio, mas di 20,000 premio ta bay tin durante di e campaña aki cu ta bay termina 19 di juli cual ta e dia final di FIFA World Cup. Anto esey ta pone tambe cu durante di e periodo cuminsando for di djawoor aki te cu 19 di juli ta bay tin diferente premio, anto kere mi premionan cu cada un di nos lo tin gana di gana. Kiko e premio grandinan ta bai ta? Normalmente tin un premio grandi, pero e biaha aki nos di no. Kòrsou a klasifiká, nos hermana isla, nos ta bai hasi tres premio grandi. Kiko e premio grandinan ta bai ta? E ta enserá bo ta gana, e persona ku gana ta gana un un trip pa e ku un persona mas, pues dos persona ta bai FIFA World Cup, nan ta baña un Coca-Cola Experience, nan ta bai keda na un hotel di sinku strea, Tur kos reglá, food and beverage, seguro, ke mende bo ta den bon man, sigur sigur di Coca Cola. I naturalmente bo ta bai wak e partido tambe di Alemania kontra Kòrsou aya na Houston i pasa dushi tambe bou di gastunan di Coca-Cola. Mirando ku esaki ta e aña tambe ku Kòrsou a klasifiká, e ta algu sumamente great pa sigur sigur un di nos akinanan por gana. E kampaña a kuminsá pareu ku Boneiru, el a kuminsá na Kòrsou tambe. Anto e bon notisia ta ku sigur sigur mínimo un premio ta wòrdu saká pa un persona di Boneiru. Tambe Marvin Abdullah splika ku pa selebrá e echo ku Kòrsou ta rumbo pa FIFA Kopa Mundial 2026, e kampaña tin tres momentu grandi di sorteo. Kada sorteo ta inkluí un premio grandi i dos pasashi pa un wega di FIFA Kopa Mundial 2026. Naturalmente e premio grandinan ta bai ta un trip sigur sigur pa bo bai wak Kòrsou hunga ayanan na Merka. Pues bo ta gana un trip completo pa Merca, pa Houston, pa asina bo presencia e partido di Corsou contra di Alemania ayna na Merca. Anto ora cu un persona gana e ta gana pa e cu un persona bay. Pues dos persona ta bay experiencia esaki. Banda di e pasashi bo ta haña bo hotel di cinco strea regla, bo ta haña bo cuminda regla, bo tin bo seguro, bo tin un Coca-Cola experience cu ta bay duna bo sigur sigur Full un tour en grande, anto bo mester Coca-Cola su cosnan semper ta top level, pues bo por verwacht sigur sigur cu ta bay ta un experiencia inolvidabel y algo sigur sigur di e nivel di mas alto. Anto esey ta e premio grandi cual nos ta bay saca tres di esey, pues en total nos ta bay haci seis persona feliz pa mak mey presencia e partido di Corsou contra Alemania na Houston. Anto e fechanan pa e e fechanan ku nos a bai saka e premionan grandi ta esun promé ta 31 di mart, e di dos ta 5 di aprel, anto e di tres ta 30 di aprel. Pues esaki ta e tres fechanan ku nos a man saka e premionan grandi ku ta e trip pa bo bai mundial, pa bo bai Merka pa wak e partido di Kòrsou kontra Alemania. Anto banda di esakinan tambe nos a bai tin tambe televishon. Nos ta bai tin money card ku bo por gana sèn tambe riba dje i tambe naturalmente nos tin e premionan instantáneo. Anto kon kon bo por kon bo por gana esakinan ta djis kumpra bo Coca Cola, scan bo kode e mes ta bisa bo si bo a gana un premio instantáneo òf bo ta den e rifa pa gana e premio grandi. Pues esei ta e kampaña práktikamente anto e ta fásil e ta fásil djis kumpra bo produkto e por ta cola, cola zero, fria. Criolita, nos tin tambe Sprite of Sprite Zero, tur eseinan ku tin e dòpi di oro, ku tin e promoshon skibi riba dje, bou di e dòpi ei tin un kode, un kode speshal, un kode úniko, anto ora bo scan tambe e QR kode ku tin riba e labelnan aki, bo ta wak e tin e bala tambe den dje, ora bo scan e QR kode, einanan bo ta, e mes ta bisa bo si bo a gana un premio instantáneo òf bo drenta e raffle outomátikamente pa e premio grandi. Na momento ku bo bo gana un di e premionan instantaneo, ke por ta un bala, e por ta un beker ku ta kambia koló òf un sports bag òf un di e drawstring bagsnan, esaki bo por bai tuma bo premio na Best Brands Boneiru, kual ta e distribuidor ofishal di Coca-Cola aki na Boneiru. Pues na momento ku bo yena bo kódigo bo mand'é na e number via di e QR code, bo por bin reklamá bo premio na Best Brands Boneiru. Tanten ku tin. Pues, tal i e, probechá kumpra bo Coca-Cola òf bo produktonan di Coca-Cola awor aki, scan bo kode, paso mas lié bo kumpra i bebe i manda bo kode, mas chèns i haña tur e produktonan aki bo tin. Tanten ku tin den stòk, preparando pa Mundial. Sigur sigur nos ta yama un danki tambe na El Mundo, ku ta e kas di futbòl akinan na Boneiru, anto p'esei nos a skohe pa hasi nos rueda di prensa akinanan paso esaki ta El Mundo Arena, e kas di futbòl aki na Boneiru, anto danki pa boso presensia. Muchanan di Skol Amplio Papa Cornes a partisipá aktivamente den un jump-up kultural den kayanan di Boneiru. A kontinuashon nos tin un kompilashon di e ambiente pa bo. Esaki ta e baile, e baile di koló. Mi dia ta blou, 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 blou. Televidente nos ta pasa awor pa nos seccion di noticianan deportivo. El arubano Xander Bogaerts ya se reportó con los Padres de San Diego para este 2026, enfocado en recuperar su mejor versión en el shortstop. Tras un 2025 donde batió para 263 con 11 jonrones, 53 carreras impulsadas y 20 bases robadas, el X-Men busca liderar a los Padres, que tienen un 61% de probabilidades de llegar a la postemporada. Con una proyección de 90 victorias, San Diego promete ser el gran rival de los Dodgers de Los Ángeles. La naranja mecánica llega al diamante. El estelar de los Medias Rojas de Boston, el curazoleño Ceddanne Rafaela, ya tiene listo su arma secreta para el Clásico Mundial del 2026. Un guante Rausling con un diseño icónico inspirado en el legendario uniforme de los Países Bajos de 1998, aquel que coronó a Ruud Gullit y compañía como campeones de la Eurocopa. Este guante rinde tributo a la historia del deporte neerlandés. Rafaela, que tuvo una sólida temporada este 2025 con 16 jonrones y 20 bases robadas, se perfila como el ancla en el jardín central de los Países Bajos. Con este estilo y su defensa de élite, el team del Reino va con todo para el Mundial este marzo. Y televidente, asina aki nos a yega na final di e edicion di A-News pa awe, 3 di februari di aña 2026. Mi ta desea un feliz anochi, dushi temporada di carnaval y te otro siman.